a Idris wedi gwystgolau am heddi achos diwrnod arbennig heddi. O, mae'n cyffroes! Cyffroes. Jyst teuluol lot o ni. Ni yn y parêd nawr. Fi'n credu mae parêd wedi benni nawr. Ambassadors. Edrych mewn i'r sgwar, fi'n gwybod yn eich cadw efo'r sgwar ddim digon fawr, ond dewch i mewn. Yn aml, dydy'r bobl yma heb dderbyn unrhyw gair o ddiolch am ei gwaith. Mae'r parêd yn gofyn i'r person yma fod yn tywysydd gan ein harwain ar y llwybr o gloc y dref i Llys y Brenin i fan hyn. Ein tywysydd eleni yw Dilys Milden o Garets. Magwyd